Maka, tugaih geutanyoe ureuëng chik putra. Tugaih geutanyoe ureuëng chik lagée neupeugah lé Rasulullah, "Haqqul walidi 'alal waladi ayyuhsina ismahu wa adabahu." Hak sidroe ureuëng chik teuhadab aneuëk. Walid, walid ya. Hana yah, walidah, mak. Ayyuhsina ismahu, geuboh nan aneuëk nyang gét-gét. Sulaiman, Harun, Ismail, Ibrahim, Zakaria, nan-nan nabi. Abdullah, Abdurrahman, Abdurrahim, Abdul Majid. Nyan nan-nan gét. Hah? Boh nan nyang gét, nyang paleng gét lom Muhammad. Neupeugah lé Rasulullah, soe mantong ureuëng agam na aneuëk, dua lôn, aléh dua, aléh peuet, peuet boh. Na aneuëk agam peuet boh, meusaboh hana geuboh nan Muhammad. Faqad jahala, bodoh. Maka itu gohlom teuntée na peuet boh aneuëk agam. Watée aneuëk phon laju Muhammad. Beuli awali deungon Muhammad. Muhammad Al-Fatih, sang peunakluk Konstantinopel. Peue Muhammad lom? Muhammad Salahuddin Al-Ayyubi, peunakluk Baitul Muqaddis. Lagée nyan. Nyang inong Ruqayyah saboh nan, Fatimah, Ummi Kalsum, Ummi Hani, Rabi'ah. Nyoe na lé nan ureuëng inong Rabi'ah. Rabi'ah Adawiyah nyan potret aulia Allah nyang inong. Potret ureuëng inong salihah. Meunyoe taneuk ureuëng inong salihah, baca manaqib daripada Rabi'ah Adawiyah. Sebab memang payah that na ureuëng inong nyang salihah. Peugah nyang tamita ureuëng inong nyang salihah lagée tamita putéh sayeuep. Pajan meurumpok putéh sayeuep. Lam 1000 saboh meunyoe na. Jadi geupeugah nyang ureuëng tuha meuseuki tarumpok. Boh makin tupée kab, boh kuyun tupée yeuh. Na neu ron boh kuyun yeuh lé tupée? Hana. Na neu boh makin, boh ring keu bagian teumpat. Yeuh lé tupée hana, makna jih jareueng tarumpok. Na, tapi jareueng meurumpok. Ureuëng inong nyang salihah pih lagée nyan cit. Maka lé geutanyoe ureuëng agam tadamba-dambakan jeuet. Cuman ka hana hampoe laén, ka hana keupribadian jih salihah, na meunan mantong lé. Siti Salihah. Jadi boh nan aneuëk nyang gét-gét. Lagée Abdul Muttalib neuboh nan Muhammad. Yang sesungguhnya di Jazirah Arab, sigohlom lahé aneuëk daripada Abdullah yang berummikan Siti Aminah, gohlom na meusidroe manusia yang bernama Muhammad. Hana. Nyan adalah nama baru. Watée Abdul Muttalib neuboh nan Muhammad nyoe, lagée geuilham. Neuilham lé Allah lam até geuh nyan. Geuboh nan Muhammad geucok sempurna, basa Aceh, tafaul basa geutanyoe. Ya Allah, neubi Allah cucoe lôn nyoe lagée nan Muhammad nyoe, daripada hammada yuhammidu, fahuwa Muhammadun, ha? Wa dzaka Muhammadun, ha? Muhammadun isim maf'ul nyang geuganda-ganda in fi'il jih. Beujeuet keu manusia nyang dipuji-puji lé gob. Maka watée geutanyoe tabaca Barzanji, "Wa sammihi idza wada'tihi Muhammadun li'annahu satuhmadu uqba." Walaupun geutanyoe inoe kana macam-macam zikir, tabaca watée peue na nyang, apa, Syamsud Durar, putra lom, Diyaul Hamid. Tapi nyoe hanjeuet keubah. Barzanji nyoe hanjeuet keubah, sebab nyoe ata tuha. Dan nyang karang Barzanji nyoe, soe nan keuh? Ya? Termasuk Habib sih. Habib. Ata geutuléh lé cucoe Rasulullah sih. Nyoe hanjeuet tinggai ata nyan. Baca ata nyan. Jadi, lé Abdul Muttalib Neuboh nan Muhammad kareuna peue? Kareuna na saboh harapan bahwa cucoe droeneuh nyan kelak akan dipujoe-pujoe lé manusia. Nyan keu geutanyoe, oh taboh nan aneuk lagée nyan cit. Tacok. Neuboh nan lagée lôn sidroe. Peue laén beungéh keu Wahabi singoh. Bulqaini neuboh. Ilôn pih nyang boh nan lôn almarhum Abon Tanyongan nyan. Uroe jih hana le nan Bulqaini Ustaz Mujib. Hah? Sehingga nama aneh ilôn. Hana deungoe lé gob. Ah, lheueh lôn jeuet keutua Taliban, kôb jai ka nan Bulqaini. Alhamdulillah, berkembang. Mudah-mudahan nyang nan Bulqaini nyang saban lagée lôn beusama geutanyoe untuk memberantas kemunafikan para Wahabi, Salafi, begitu Syiah dan juga aliran yang menyimpang, salek buta, salek juléng, nyang kon salek teubleut, mandum hanjeuet kubur, payah nyan. Beujeuet geutanyoe beuna Bulqaini, Bulqaini laén nyoe, nyang ka na nan Bulqaini ikut bersama untuk membentengi akidah Ahlussunnah wal Jamaah. Nah, ka. Jadi, nyan nyang pertama. Sebab Rasulullah neuboh nan Muhammad. Tugaih bapak. Lheueh nyan putra lam tugaih bapak. Wa ayyuhsina ismahu wa adabahu. Peurunoe adab. Jameun bak sikula na peulajaran akhlak. Watée lôn jak sikula min na jameun. Ustaz Mujib, bui sikula jameun. SD na peulajaran akhlak. Akidah akhlak. Nah, inoe hana lé ata nyan. Kareuna ureuëng hana lé akhlak, reuloh teungku. Pemerintah bék sampai kualat ngon lagu Indonesia Raya. Lagu Indonesia Raya, bangunlah jiwanya. Putra lom. Bangunlah badannya. Ya? Nanti ngan, kiban lagu Indonesia Raya. Bangunlah jiwanya, bangunlah raga apa jiwa? Badannya. Raganya kah? Untuk Indonesia. Jiwa nyang keu akhlak. Meunyoe hana gét akhlak hai mi meutuwah, gét that jalan tapeugét, maté ureuëng. Gét jalan tapeugét, maté ureuëng, brok jalan tapeugét, iteumeunak ureuëng. Kiban meunyoe brok jalan iteumeunak ureuëng, cit iteumeunak. Ipajoh abée lé ureuëng. Hah? Ipula padé bak teungoh jalan, kan, kana ka jeuet seumula, ka lagée umong blang. Beudôh peumeurintah peugét jalan. Watée ka gét jalan, kana ka masalah lom. Ibalap honda. Ipuplueng honda ubé-bé galak. Isebeng-sebeng. Sehingga lam tiep-tiep thon geutanyoe, 2020, dari Januari sampai Agustus bah, rab na 2500 ureuëng nyang meuninggal karena kecelakaan lalu lintas. Watée ka gét jalan, ka lheueh ureuëng maté. Pakon? Ka ipuplueng honda babah nyang galak ai. Karena ipike nyan jih jalan tanoh nyan ata busi jih, hana peureulée urusan lampu-lampu mirah. Hana urusan, ibalap laju. Hai keupeue meunan kah ka bah honda beurlawanan arah, nyan kan satu jalur. Nyoe tanoh si ilong nyoe. Tanoh Abu Syik lôn geujok peugét jalan. Kiban nyang galak-galak lôn. Nyoe karena hana membangun akhlak. Lam Indonesia Raya, bangunlah jiwanya, bangunlah badannya. Badan mantong bangun. Ubé-bé raya ureuëng. Boh sapai, ubé-bé tiang listrik. Aneuk jaroe ubé-bé ngon gaki, seumai bola voli sinan beureutoh. Bahaya. Maka, supaya Indonesia nyoe bék kualat, bék berlawanan, bék bertentangan dengan lagu kebangsaan yang setiap uroe Senin, setiap hari-hari kenegaraan, ha? Uroe 17 Agustus sabé tamlagu-lagu nyan, maka harus membangun jiwa. Membangun jiwa itulah membangun akhlak. Meunyoe hana akhlak kiban, man la adaba fa huwa dabbah. Hana akhlak, hana adab. Hana adab nyan keuleudée ureuëng, binatang. Meunyoe takheun keuleudée mantong halôh. Wahai para-para yang anti terhadap revolusi akhlak, apabila kamu tidak senang dengan akhlak yang baik, itu kamu bahagian daripada binatang. Macam-macam lu. Nanggroe nyoe, bumoe nyoe neuamanah lé Allah kon keu binatang. Untuk mengelola alam nyoe bukan untuk binatang. Allah nyatakan, "Inni ja'ilun," kiban lam Quran. Allah lôn jadikan droeneuh khalifah. Hai Adam, bahwa sungguh lôn, lôn jadikan gata nyoe sebagai khalifah. Khalifah nyoe ureuëng nyang mengatur alam. Keu manusia neujok alam nyoe lé Allah, peue keu bumoe dum peue. Teuma manusia nyang hana akhlak, hana adab, fahuwa dabbah. Maka reuloh nanggroe teungku. Nyang reuloh nanggroe seubeuna jih kon rimueng teungku. Kon gajah, kon cagée. Soe cit? Manusia nyang reuloh nanggroe. Uroe nyoe tajak keudeh u Lamno. Di Geurutée kana bu, monyet. Tajak keudeh u Samalanga, i Seulawah kana monyet. Pakon jih jak theun? Sabab jih han jipeugah proposal, geutanyoe ka tapeugah proposal. Proposal bu nyang keubak keu geutanyoe jialamatkan. Hana jameun bu jak binéh, jak dong binéh jalan idong ipreh tatiek pisang, pisang wak. Pakon? Na makanan. Uroe nyoe makanan bu ka tacok keu geutanyoe. Makanan gajah ka tacok keu geutanyoe. Makanan rimueng ka tacok keu geutanyoe. Itreun teuh keunoe. Dan uroe nyoe lé makhluk-makhluk nyang Allah nyang lagée nyan ikalon. Manusia-manusia nyoe ka jeuet keu ngon jih. Arti ka saban akai. Eh? Keunan hakim-hakim nyang hana adé geupeugah kan geubangkét uroe kiamat lagée bu. Ikalon. Cuman beda sagai jih hana ipakai dasi. Hah? Ngon droe puna. Hah? Antai iduek sabe-sabe bu, keumuan meupubuet tajak kota keunoe. Tatreun gampông, tajak bak ngon teuh. Hal pane ngon geutanyoe, peue ka peugah hana roh. Ui, pakai dasi, pakai bajée lagak-lagak that, diéh lam ruang AC. Nyan ngon jih, arti jih peue? Na hakim-hakim nyang hana jujur. Jadi, tabiat daripada binatang nyoe ka meunyatu ngon geutanyoe, maka nyoe reuloh. Peureulée Adam. Meurunoe iéleumé akhlak. Ilôn ka 53 umu lôn nyoe. Teuingat lôn watée lôn jak sikula min jameun. Hah? Geupeurunoe sifeuet 20. Meukleh duek inong agam luang sikula jameun luwah. Dua boh pintoe sikula jameun. Blah wie, blah uneuen. Bapeuen tuléh manyang. Antai teumuléh teungku payah ék. Adak keu guru nyan kamoe hôi teungku cit jameun. Payah geuék manyang teumuléh. Saboh bangku panyang ju bangku panjang. Nyan limong teuh taduek. Disiplin that. Antai keuneuk woe sikula nyan peugah jalan meunoe. Duek. Soe nyang hana kengkot bak duek, nyan nyang geutunyok ilée. Barô jeuet teubiet, geuyue dong seubayang ilée. Soe peureulée bawai woe. Shalli fardhadh dhuhri arba'a raka'atin mustaqbilal qiblati sampai assalamualaikum warahmatullah. Teubiet. Untuk nyang laén ka meunan. Ha, sifeuet 20. Sifat-sifat yang wajib pada Tuhan ada 20 sifat. Yang pertama wujud, artinya ada Tuhan, mustahil tiada Tuhan, sampai 20 kali. Ah, meurumpok ngon gurée jameun santun that. Gurée teungoh geuwéng tangen, gari takheun lé tanyoe inoe, nyan treun di tanyoe. Treun, tulak tangen. Oh, geupoh lé gurée, hana beungéh-beungéh. Ya jok beuet jameun. Ilôn meunyoe phon kitab Masaila jameun Abu Kuta Krueng. Lôn jak rumoh Abu Kuta. Bak rumoh Aceh, ék watèe. Ateueh bak sagoe rumoh nyan, bak sagoe bak ramoe neupeuphon Masaila lé Abu Kuta. Dan ureueng jak jok beuet laju jameun lé gurèe, lé ureueng chik geutanyoe bak teungku, malam Rabu. Nyang peugah lagèe jameun inoe Teungku Fakhruddin. Beulukat kuneng. Padub droe na aneuk miet, na 100, beusép 100 ureueng pajoh. Beuna tumpo, peugah tumpo, ureueng inong Aceh nyoe lam pulo, tapeuseuni jok barang gapueng ngon tumpo, bèk ngon u. Hana amphon sempurna. Bèk ngon u peugah tumpo. Nyoe lagèe nyoe tumpo, nyoe lagèe nyoe beulukat, nyoe leukit neubi Allah, beumeukumat mawaddah warahmah dua. Lagèe tumpo nyoe leukit, lagèe beulukat nyoe leukit, beumeukumat ileumèe nyang neubi lé gurèe keu aneuk lôn. Ha, jameun teuh gajok beuet, gajok sikula geupeugah, "Hai Teungku, nyoe sinyak lôn jok keu droeneuh. Teungku bri ileumèe, meunyoe salah Teungku poh." Ladôm cit geuba awai-awai geujok bak Teungku. Aneuk miet 'oh iwoe rumoh ipeugah iklik, pakon geuklik, geupoh Teungku bunoe. Padub goe geupoh? Lhèe goe, jak keunoe. Kuyue tujoh dua, lhèe goe, geutamah peuet goe tu. Hana peulanggaran HAM. Hana soe tuntut. Uroe nyoe cara jak jok beuet inoe, jak jok peundidikan keu aneuk, jak jok bak Teungku. Teungku, sinyak lôn, lôn jok keu Teungku. Teungku peubeuet bak carông jih. Nyang gèt-gèt keu ulôn tuan, nyang brôk-brôk keu Teungku. Nyang gèt-gèt keu gobnyan, nyang brôk-brôk keu Teungku. Ban na tatarek ôn punyueng sigoe, na taseupôt ngon awé ka bak HAM. HAM, hem, hom. Ilang pulo nyoe mak lagèe lagu jameun dong, bah. Cuco-cuco droe lagèe lagu jameun. Hai Teungku, hai Ustaz Fakhruddin, nyoe cuco lôn nyoe batat-batat, bateuk-bateuk, nyoe ngon awé nyoe neuseupôt. Jameun nyoe hana tuntutan, dan nyang geuseupôt lé Teungku, hai pajoh lé apui nuraka. Nyan peureulèe beukong iman, lagèe nyan payah tapeugah Teungku. Oh, tidak saatnya lagi. Nyoe keuh nyang jeuet keu meupaloe nyoe keuh, bak tidak saatnya lagi. Saat peue cit inoe? Oh, han maju-maju nyoe lagèe nyan. Hai meunyoe maju, dudoe aneuk di jeuet keu Majusi, keupeue maju teuma? Nyoe cuco-cuco droeneuh hai mi lam pulo jeuet keu Majusi, ka leupah maju, keupeue teuma? Nyoe lagèe nyan cara didikan. Ha, ha? Leumoh mental aneuk miet, nyan nyang bèk neupeugah. Meunyoe na ureueng beuet di dayah Ruhul Fata Seulimum. Na sinoe. Nampak na nyak di nyoe. Na sidroe murit Abu Seulimum jameun kamoe hei Apa Gani. Jadi kah? Bateue that. Murit phon, murit tuha Abu Seulimum. Bateue. Kacau that. Han teuh peugah lé, neutrom lé almarhum Abu Wahab, Abu Seulimum, dari Cong Balèe rhot u yup teubiet èk. Nyang ban ukuran tu. Iteubiet èk dari trom. Rhot, paham rhot. Èk iteubiet. Meusak èk lam kuduk. Oh lheueh nyan, gobnyan mubah laju sampai malem. Èk na ukuran jeuet keu nunggu. Teungoh Abu Seulimum almarhum seumeubeuet, geudeungoe. Geuh, nyoe surah nyang paih lagèe nyoe. Nyan nyang droeneuh peugah bunoe beutôi, tapi nyang leubeh beutôi lagèe nyoe. Teungoh guru-guru seumeubeuet, meunyoe guru-guru rangkang, nyan salah surah nyang kiban geupeugah kah nyan. Nyan dum ukuran jeuet. Hana goe leumoh mental geuh. Nyoe cit ka na sokong-sokong peundapat kafé. Hanjeuet marah-marah, hanjeuet deuet-deuet, hanjeuet tarek ôn punyueng. Hah? Ka keuh aneuk miet guru-guru SD nyoe sapeue. Rot pageue grob aneuk miet. Ipiep rukok ikeue guru. Padahai meupeusunat gohlom. Nyoe karena hana adab. Jadi apabila hana adab, hana akhlak, hancur negara.